Bueno, bienvenido a este segundo temporada ya, qué increíble, Sonidos del Alma. Es como milagroso tener a este gran amigo, Juan Francisco Millán, tremendo virtuoso guitarrista y buzuki. ¿Cómo estás, Juan Francisco? Bien, Ale, súper bien. Muy agradecido de la invitación a tu programa y de la oportunidad de compartir juntos la música. Qué bonito, muchas gracias. Bueno, espero que disfruten mucho en casa de esta nueva temporada de Sonidos del Alma, que son 3 conciertos. Así que un gran saludo para Fundación Mustaki, Radio ADN y Bodegón de los Vientos y todos los colaboradores. Así que un abrazo y que disfruten mucho de este precioso programa, de este instrumento buzuki, que es originario de Grecia. Bueno, Juan Francisco, en esta maravillosa invitación que armamos este proyecto juntos de dos buzuki, bueno, cuéntanos de este tema nuevo que creaste en buzuki, que nos interpretaste tan maravilloso. ¿Cómo te salió esta inspiración? Bueno, gracias, porque te gustó. Gracias. Siempre es rico que a las personas les guste lo que uno hace, es gratificante. Este tema salió porque cuando tú me llamaste para invitarme a este proyecto, me dijiste, buena Juanfra, prepárate algo, un teguito, un arreglito, alguna cosita. Y yo, como te contaba con el buzuki, hace tiempo que no lo tocaba, dije, ya,
¿cómo, qué hago? ¿En qué me inspiro? Te dije. Y tú me dijiste, acuérdate de los viajes que nos pegábamos, los paisajes en el sur. Así que cortamos, me encerré, me imaginé, me acordé, recordé todas las cosas que vivimos, la belleza cuando fuimos a Torres del Paine, todos los paisajes, los parajes, la lluvia, el frío, la nieve, que invita como a irse para adentro un poco, ¿no es cierto? Y cual río patagónico salió el tema así, rap. Salió como un río que corre hacia. Así que qué increíble, Francisco, tenerte, realmente un privilegio. Tener tu arte, tu virtuosismo y tu talento con nosotros. Así que muchas gracias por todo y bueno, esperamos seguir con este viaje de las cuerdas, ¿no? Así es. Gracias, Sonido del Alma. Gracias, compadre.
Opa. Grabando.
Bueno, Juanfra, pucha, qué lindo estuvo el concierto, todo este programa que preparamos. ¿Qué te pareció a ti un poco? ¿Cómo sentiste la música? Bien, feliz de compartir contigo, pues, Ale. Feliz de tocar el bouzouki, que es un instrumento que no tocaba hace 4 años, pero que cuando compartimos con el Ale fuimos a tocar al sur, a la Patagonia, estuvimos en Puerto Natales, en el municipal de Punta Arenas, muy bonita experiencia, hace ya varios años, y después de eso, por cosas de la vida, nos distanciamos, él siguió con sus cosas, yo seguí con mis cosas, y no toqué en mucho tiempo el bouzouki. Y ahora que el Ale me invitó a este programa, me lo pasa de nuevo y fue como reencantarse con este instrumento, que tiene su dificultad, porque es bien gordito por atrás, como pueden ver, y cuando uno lo toca tiene que acostumbrarse. Pero el sonido que tiene es maravilloso. Bueno, para mí esta música, tú sabes, tengo poca experiencia en la música griega, la mayoría a través tuyo, ¿no es cierto?, por lo que hemos compartido, pero siempre es agradable poder nutrirse de las distintas culturas del mundo, todo lo que entregan a la música, ¿no?, la novedad que traen para uno que está acá en Chile, y siempre es rico compartir contigo tocando. Eso es la excusa. ¿Qué música vamos a tocar? Es la excusa, creo yo, al final, para juntarse a tocar. Bueno, y contar un poco que nos conocemos nosotros con el Alejandro desde los 15 años, menos. Yo creo que fue mi primer profesor de guitarra a los 13, por ahí, ¿no es cierto? Así, bueno, claro, Juan Francisco, yo creo que fue como el mejor alumno que yo creo que tuvo de esa generación, y también es un gran hermano de viaje, hemos estado en Punta Arenas y tantos conciertos juntos. Y bueno, estoy muy agradecido, Juan Francisco, que hayas venido a mi casa, este programa Sonidos del Alma. Y bueno, todos los esperamos para el segundo capítulo Sonidos del Alma. Ya va a estar muy entretenido con la cantante Caterina. Y vamos a cantar un poco de música y a conocer la música de Rusia también. Así que un gran abrazo en la casa. Y vamos con Sonidos del Alma 2 con todo. Gracias, Francisco. Gracias. Bueno.